khiphane, but ke asikho kuloo nto, sihamba nabahambayo, basalayo akho nto ibitheni. Ndithe ke kuni ke guys into eyenzekileyo phaa njengoba ndingulo benqwakuza mos mna after lam gun point weza gun zam gun zaziyi-4 zibekwe kule ntloko yam i-1 nemoto yam entsha. Iphupha lam abafana lichithwa nangumfundisi owayekhona umfundisi Tsotsi, because nguTsotsi laa mfundisi, ayingomfundisi laa nto, andiyazi uba yintoni laa nto. But isimanga ke igift kaThixo apha ebuhlungu khona ihamba ihlala, ngoba indlela ibandleni lakhe wawuthi xa udlula ngendlela liyaduma ibandla. Endicinga uba ke wayebashumayeza ngendlela eyenza isensi kubo, ngoba loko sinengxaki singabantu, asikwazi ukusetsha imimoya. iBhayibhile isifundisile ithi setsheni imimoya niqiniseke uba yimimoya mini nalena, yile ikabawo imimoya okanye yimimoya yezinto zimdaka, yimimoya yobugqwirha, yimimoya yenkohlakalo, because laa mfundisi wayegcwele inkohlakalo. But isimanga ibandla laliqhubeka lona ekungazini ke